ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯀꯩꯁꯥꯝ ꯄꯤꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯥ ꯔꯤꯁꯤꯉꯨ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯁꯦꯝꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯇꯨꯁꯦꯝ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯂꯥꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯈꯩ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯛꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯥꯟꯕ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯍꯥꯗꯩꯅꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯇꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯝꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯨꯗꯣ꯫ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯕ ꯁꯥꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯟꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯠꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯩꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕꯗꯨꯝ ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯝꯃꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯊꯛ ꯊꯥꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯍꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯂꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯀꯨꯝꯂꯨ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯌꯧꯔꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯣ꯫ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯟꯁꯥꯕ ꯍꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯜ ꯉꯥꯛꯄ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯃꯌꯣꯟ ꯈꯩꯅ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝꯕꯨ ꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯁꯌꯣꯟꯁꯤꯒꯦ? ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯌꯣꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯤꯠꯌꯥꯝ ꯃꯈꯩꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯥꯔꯟ ꯆꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯁꯌꯣꯟꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯅꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯌꯣꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯌꯨꯝ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯣꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯁ ꯈꯨꯏꯃꯜꯂꯦꯍꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯦ ꯍꯩꯁ ꯑꯩꯅꯦ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯧꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ꯫ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯥꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯧꯗ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯊꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ? ꯄꯥꯏꯊ ꯂꯩꯃ ꯀꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯅꯤꯅ꯫ ꯍꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯐꯤꯒꯦ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯎꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯌꯨꯝꯂꯩꯃ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯔꯖꯗꯦꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯧ ꯐꯖꯕꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ꯫
Matang aduda paithalay madu Phajabi hoigi thongal mapada hek thungli. As lai ga tawlay ramani se khangabani no nga le lai numit tare lai imana lai da ning mandana nungai bangam dramani mungsi kari gi lai ha lai ni sanam sing do nong muta sorarin degi thadar praba ngasi go aina sorokna lai ga sai ni hai lai ngak ta kuiram basida masigi yingning dabi lamkit lamai bisuning dabi se chabe ngang he mase mi na lai kurami haradi ngang ning li bising do ngak ta lep kari no tanza min za ma khang o mitsi naraba adugi ngangi ba yingning kari no khangde yare sangsilaka iru luze khangde luzade khangde yaurakpagi nasina ya phaw sengdok lamkhiroi sanu namthi imana su yamna aina tawba khongthang kuding yingsil biri sikai ginu haibani da aisu ining tamba pame imagi se sorry ba haiduro ha sauzate nangi na sasidanya no lukpa thazaba ingtappa puksil sauba nuksi haiba wakhal wangba khangba kanba penthokpa haibado saruk amatta yaudre phanasu haibani takpada laude utong ahobada ising haibaga saman nangi na sadi yaurise mi hauba minamba asauba napal apamungsi si khaktani yaurise haurani magi paring haidarpisi adu tawiga ada tawiga aiganya imna sangjawrage nasaidagi ngangnaribado paithalai madu taribani karinune ayuksida masigi mause kaya phaba mida mande ngangthok sathorakliba wai wata se isau irak tawi hei matam khara mafamsida watondra utomdra saidanglaga masigi nupisi karam tawbundu yenglage leima laitin bayam thazaba asin amang khaiba thaugalon bebar khangba yumkoibi manemni adubu magi mamo asidi leimaga okha kenari yumgi thabak tawningde miwangang ne bakali isau irang tawbi nupi merukta makhong panbini phajabigi masanupa amasu leire mamingna yaipa sahi 12 muksuri phajabigi mapuriba tomba sisu nupi mahakna phajana sena bijabanina pura yuda laisuri kaya phattawa midi natte loina bigi isau tabu ngamdabadagi yuda tainabani ma chakloro chaklamni yaj o loidore karino khangdi no ngale sa nami tari sa chak ta tawle mawa nangbo chak to thibada makhol thokan ganunya amta phajilo makhol thoklibado saphudu makhol thokan ganunya thabak tawbada khara seksin khoisin tawnya thoidana nya thabak yam tawi nang hairisu lawdi chak thongda makhol thoktradi kari loima makhol thok aloi hairadi nya imma hek thong law ya jo ai ga hinade makhol thokran chak thongbodo ima wi bema nupi mo hoiradi wai wata to thot na meng na ngang wata ko leiton da saru pandi mata gum ngang nu nang na sakhum sangi do iru mai tharabro ha askarino chakla mi harago ngang leksiba ai sorokani ngasigo sarsi chak sarsi numidang wairam oirakli paithalai mana ai makhogi mungsida amukta sanglukige kari karam wakal khanmudu yenge masigi mausi leima mangolda phamdu leibani hidak pudu singduna ita ai laiye ita singja amatta pibiyu haina bikhyani ba laksari hoi ita angam khara hapsage mangol sida ngehak te lengkhat piro waramani phida sida ngehak te pothabiyo adugi hidak pusia singbiyu ai imo kok thurake yarani deita sumang sida adum lepsage do hai mawa imung dagi sieng khara puthora udo ita ngehak ngai biyu ko ngehak pothabiyo siyade karino kwak tongna lak tu kauri sibo ngehak te pothage du phangdre siesi sagot kinoi mo bema tu uredana sumang sida leplibi ita sia asigi sieng jam ta hakisi nang kharania imung dagi puthora o karai gi sieng da ai khoi pau leite as leite amdi ying di chakhu sa do karai dagi chakli phini bi hai adum na hai nu ne hey huran mi sing sia ima ipa gumna loina na dabani mang da lepliba ahal oirabi asia nang na nama makni khan bai tabra ha adum na ngang mauna di ngang mo yai di khan ba ima ipa phau masa khangau da baina kamai na lu bi sia ima ni khan doi no ha se yare ya tu ima lathok lurage yengoi ima ipa masa khangau drabasu nang bu pok palem pan thaudo lai makni khan ga da bani ko ita angang na khangda na haijari ngak ta ngai biram nata lathok lukhige yare da ita
ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯋꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ. ꯇꯨꯔꯩ ꯏꯔꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ. ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯆꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯁꯥꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯨ. ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯏꯗꯅ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ? ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ? ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯟ ꯁꯤ ꯌꯦꯟꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯍꯩꯅ ꯇꯧꯀꯣ. ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ. ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡꯗ. ꯐꯖꯕꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯗꯨ ꯊꯛꯏ. ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯈꯨꯊꯛ ꯊꯛꯏꯗꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯧ? ꯐꯝꯐꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯒꯨꯝ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤꯗꯤ ꯇꯧꯏꯗꯦꯀꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ. ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯈꯤꯒꯦ. ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯡꯗꯨ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤ. ꯆꯐꯨ ꯃꯩꯒ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ. ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯡꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯍꯩꯗꯣꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉꯒꯦ. ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯇꯥꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯀꯣ. ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯥꯍꯩꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯆꯪꯂꯤꯁꯦ ꯐꯠꯇꯦ. ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯛꯄꯅ ꯊꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯏ. ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ. ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯝꯗꯦꯕ. ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯉ ꯉꯥꯎꯅꯤ, ꯊꯛꯅꯤꯡꯉ ꯊꯛꯀꯅꯤ. ꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ. ꯆꯩ. ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ. ꯉꯥꯡꯗꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩ. ꯆꯦꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯎꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ. ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯐꯔꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯃꯔꯧꯕ ꯌꯥꯏ. ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯥꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ, ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯇꯦꯗꯣ. ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯈꯣꯟꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯆꯥꯛ ꯏꯔꯜ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯧ ꯋꯥꯠꯇ ꯄꯥꯗꯕ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯕ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛ ꯂꯥꯡꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯃꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯃꯊꯦꯜꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯗꯣ इकुत सिनबु सोक्लरोय अहिंगी थेंगलबा मतमनि ताइबंग थवाई पानमा खुदिंगमक खोमलेन तुंगुल तानबा मतम अदुदा मलेम लैमा इमा महाक असि खांगबा ngamda मसासिंगना खोमलेन तुंगुल तानख्रा मतमदा साफोंग लगतुना ममित्तगी मपी ताना कपलेदो पाइथा लैमना अस मनिंग मयादा कोइचत चतपसिदि कांगयाम सिइसिदि असोमदो ओइना चतलगे आइ आदा तेंथाना ओइरिसिबु मलेम लैमा इमा नत्रो मानिदा मनाक्ता हेक्ता संगसिलगे करी पेंदबा नुंगाइदबा लैरगे हेक्ता हंगलुरगे मलेम इमा करी पेंदबा नुंगाइदबा लैरगे सोरारेनगी असानबा मनाइ नंगसु मफम सिदा अइगी तंपाक्ता सानरिबा इसासिंग असे ममा इबु मसक खंद्रे अइबु वादबदा सिदे अइसु नोंमनिनि सुरे मफम असिदा थुंबा मिरमलेन सिदी उहैदबा ngakta urida हिंसा याइतंबगा मानरे ममा मपा नुसिबु खंगते मसिमनाव थांगसनै युम्बुरे मिसिंगसु थक्सी खासी यावरक्ट्रे इमु बजना खोमजिन दासिद्रे मने मकुदा मसिन खुंबा नहा नहल साबा ngakta लाउनबगा सैनबगा लैफुंगा खंगते येंगो मालेम ममा अइना मालेम असिबु सेमलगे हाइना खल्लदुना नुमित था सेमलगा अमम अंगन पुथोक्तुना मालेम मासु सेमलगा उपाल वपाल हवल्लेदो लाइनिंथौ इपादा हाइदुना ताइबंग मियोइब सेमदुना इमोम इपारी ओइब सिंगबु अइगी तंपाक्ता चेन चोंगना सानजबा अदु पामी हाइ ताइबंग मियोइबबु थवाइ हापनेदो सदा नौदा संदोक्तुना ताइबंग खुंदारेदो मखा ताबियुदो
Malem ima karige dog thamoi sokna mitludagi pirang sinthari khangba kanbi imana adumna tawrabadi imagi tampakta ningaidana khumlen tungkul taliba thawai panma singnase mikap thokpu tare awa misak nangba tarido ngasi taiba ngasida khundariba pari imom khudingmak jaksa phidam naidaba masa masana ningbana chumle haina ningnaraba malem mama aina koina yengba matamda taibang sangaida leiba yumburembi kharana ayukki matam khangdaba numit yungba matam khangdaba yasangma matam khangdaba nupi oibina imung sangma matamda sarai makol thoktuna tuk tuk launa makol thoklido masak maral kayabu hundok ledo asiguma mataw asi ima pamde ai sasu imit mang na uraklido imong moibi makoina phi kamna sahum naina satba isaw irang tawbado tingtharakledo imadi khangba yengba ngamlamlaroido makoina dum tawrabanina imung kaya amadi wabana kham thengledo yengo makoina aigi tampakta chena songna sanaba uraga mama aigi thamoina kayada penjaba harauba makoina hingnabagidamakta taibang chinjak pibasu mama aigi tampaktagi taibang chinjak pibanido awa nungai pothaphamsu mama aigi tampakta pibanido mama oibi aina awa saklot amata isa oibasingda uhandabaniko makhoi khaktang leiba nungairoi haiduna thawai panma siba kaya puthokduna thawai hapanido malem ima oibi nangi tampakse ningthisai phasai adubu kari pendaba leirabado takpiyudo aihakna angamba mateng panggido namu taibang miyoibana khumlen tungkhun tan khraba matam ngaiduna thamoi ki maisak nungai taba pumnamak puthokduna ningba kaina aihak teng tharido uhaidaba kaya ukre graba amadagi thokminnaba masil manaw nungsinati mama mapa masak khangde amaga yengthinai ai mangaire sanaredo yumkhoi bi laisilaktre asidasu nate moigi kanaba piriba asiso ningthina sisinaba haite hena amang ata thogali ima toklugaba kaplaganusi imadi noklaga leibatan hena magulai nongma natraga nongmani taibang miyoibasi masana tawba phattabasing loina khanglakini malem imagi magulsu khanglakini malem mama aihakna pambadi mabuk maratapna nungsi sanana arai leida tathok tasin tawba puksel khoijal tinaba aina piriba masak marallase niyom sumna sisinaba ai pami pakhoina nonganbadagi numit taba phawba isau irang thag pense ai taba ngamtre laining thogi asanba manai inung na singalak kadawre aigi khubamda ai lengsilagi aigi awanungai nangi na phamna phongdokpase malem namau oibi aigi thamoina pensari ima sangle ko hayum ai phawda mit naraba kansida taibang miyoibagi yum aina sangma imung kaise muda khatnadaba yawde ai phawda aigi matam ngai wara kansida malem ima madi magi tampakta tawriba khumhaini yengba ngami ina sawningdana namu taibang miyoiba kaise khabai khara san otkaniko ayukni nong hek phuk nganbaga phajabi imungi thabak tawmi khangde khai miwa ngangnaba satkibado mayumda isaw sawna phi kamna sangle is ai isabu yaplam heli kaina moigi masat yap pharabadina mama ini isa se senadrabanina angang ase aina mangkhale kaina kamai tawri sanu sibo chawbi sina sen paikale isina aidi to chakhreda ko ai thijinda bayade nangna ngangido ima tai ko isa misa khaidana ya misang mi khai naida nungsiba tam aduga migi maral mathumda kalakan thabakti suningde mina sel pairaklaga mita khamdari yengoi ingkholsia pot kita thasi o ngamjadre taramniba parmango panthaigo yumsi leibaga ne ai ngamoi dawri aina hairisia nangi phannabani he mawa ma oibagi imungi tabak khitasu tawnya isau irangda tawraga lei aswai phau thokini mi khatnara ghalakani
Nangbu kari mongno haibanida. Tanjadada masa Yaipado thongalomdagi sanglai. Yaipa marup mapangda longnam haiba midani. Amada amuk haizin, amada amuk tamthok tamsin, wa ani longba midani. Kaino mo tormisida. Ima, shil kita piyo. Horen chaksan na doini. Kadai li shil no, shil ga laite. Nasani na samu muk sauraga shil di tani khangde. Aibo kadai li shil no ha. Aina bo hayadi laite ngangtani. Thomudagi tawragi. Nanina mo kanaw. Mane maso ngangba tandana tumin thabak tawba sagi. Nubi, kay lagi. Karino, kau dress ko imong nasang payabadud ha. Nang laro na ise, pura hainin. Huru re, napamsat kaya nito. Nang ipamataw hali, itakari. Ay kamay ngang na doon kang. Doon oy. Ay sungak sok lagalay bise. Nong magi imong huri. Ado na ay, lang pa isa na siya talaki. Saning dyan tuo kayo. Hatuwanan niya ingon na hari to. Noong nga badagi, napita ba pa ba? Yung ang galay ba nang na, wahay ba do? Ay tazat eh. O ado hausikti, noong nga badagi numita pa ba? Yung takpa yadre. Sa kumay motor eh. Nang hayre, tabang manam na tong ningti. Isaw da eh, tawdo isi. Miwa nga ang baga, nang so, imagi mateng krakrapang. Imase, ahal urat lamti. Is, wakal yam dara iba, ha? Nuy namalay ng bisya, ay kakuyam sana dip. Uy siya, hayeng di, sa nga na to. Ay, sayon ani humukti, layraktong mali. Tomba, kaya pataba nupan nati, maginupi na isaw irang tawbadagi, wakal tokta ni. Matanggi numit ni, mauna tawgadaba tabag ado, manemana imong manong way sito ni. Iyong mong ba irang yay, pataw di pum namag, sitok lang tokla ba ni ko, way ramamog tay tok lagi. Nupi ema oy bagi, imong gitabayang kang loy do na irumay taraga, aseng wa pizet seto na surjade ba numit mabutaw ni zari. Maduloy re hayraga, masano pan lang paisat pada puna na ba tara sakpo langit tomba irumay taloy ra do na. Ma, jak loy ra ko, mitok na rani, ma, namoga man na gano ko. Ima nang angaw bitani, nasu angaw ba se, ima na karyang sinbiram. Nasayar di, tunalag na bataw ki. Loy daw re, ima na isahi tara sak langit si. Horen, isa no warak lang matamda, na tao mayang masamin ko, ning tina sa no. Mapam at ayaw baka, mapam do ba ko libalay bo hananing zaw ko. Yupa, tara ba na, ay dito mikanda, ikaw mo kau tuloy na. Mina sa lam ko lamday sida, hakang wawasan mo to, tao tong gayaroy, sa nasatong ta singdoso. Haura, ami mo, isa singdo kira singdo kira, jaman eh, ima na suyak nangis si kayo hino ba ha? Ima nga ngawi ko, tuok no mo. Napuroy ba lang kayo sa lamday da, adong tawa hayde ko. Napuroy ba punsiyan di harabadi, nupiwoy pinahak na, hingsayay kang bigisak nun lawan ko. Yari si ma, nasasaluhi ki. Madam ng biroy ma. Ima na niya, isabu, manamnam laban ning tina sa luko. Tuwang ba masusal kre, nung sana yak lang no saraba, numit yung mamadam ni. Pazabi na, nung sani na, ngak taawangi isemim to hoy da sa laga miwang ek tangang narugi to basi sagra po ni nung sani kay lai sisu ngawra ba khang nung sa se bo su ya sali si nung surag na pang su da su ni ba sarga na pang sa na sai sora ren sia ngawra mali to risi pai tha lei mana haure do basi singan bi sia mi ate ye khanna ba pen ra dina lai ai khoi da muk tai na re to am ta dum pi na no ke da hai tay bang kumay siya, ying badum nung hay niye. Noong suraga na, noong surye, nung sasaraga nung sasaye, noong sudraga na, noong suhandi, nung sasadraga nung sasahandi. Tay bang niyoy bagisin sidi, miyan mangam din ha. Layay ko'y da pang tahay da tay sinay, buhay na tawri ba, soy ba sidi ude? Masidi, matungin na rugya. Kang ulaga, sikke ba duga? Pazabi, miwangang na balai, miyam to'y hoy da. Pazabi na. Oy siya, nanaw laiye, toglo, singzudum sasi, masal kay supurak laban. Nang laibra, sasi. Ay di, singzudo, saning dalay namin. Nang bu, imungi taba kaloy ramlabro. Na siya di, hausik taloy ba da ngay, ngayak tadong po tapang de tawrisi. Kaya di tabak no day si, miyembo na loy taoy day di, kay siyaw bidi yay di. Ado di, nang nanimpok na ngangdo. Ngang bidi da, kay daw ngangdo rigi. Ay nagkra sausin bada adum tamin laikra ni paakra ba si singzudum sasi hoy soy rage ko masiki pasabi hay siya saktaya mo sidi
ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯥꯡꯁꯤꯗ ꯆꯤꯛꯀꯦꯀꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯡꯁꯤꯁꯤ ꯅꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯠꯀꯦꯀꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦꯒ ꯇꯧꯔꯤꯌꯦ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯗ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯆꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯛ ꯆꯤꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯤꯛꯇꯦ ꯃꯣꯠꯄꯒꯤ ꯆꯤꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯥꯡ ꯆꯤꯛꯄꯕꯨ ꯃꯣꯠꯄꯒꯤ ꯆꯤꯛꯏꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯦ ꯃꯣꯠꯄꯒꯤ ꯆꯤꯛꯏꯕ ꯈꯪꯉꯕ 이몽 루시니디 칸디 아두가 이고 무엇 비거렵니까 이 깡식박이 카레나리 깡시다 아몽 화용 상는 왕강 실레바 아이냐 싱주급을 싸자로 낭기 싸우로 아이스 싸크르 싸피크로 낭 레르가 타박 실리 낭가 와리 낭나가다부기 사루 마두기 마탐도드냐 이몽이 타박 떠오게 랭비크로 그야도 시준이 예우니 해 아이가 와 티오레 낭리 사루 카이 흐 낙진도 깐바이니 이대니 포비리도 아이수 낭가 와리 산다부기 마탐 라이테 미기 미음시 락라가 카다바 마우람미 누밋 짝 이문이수 칸데 파자비 핑나 사우나 마음 달락두나 파뭉다 가칼라가 tummi 야상락나 파우보다 하골락까니 칸데 마네 마나 야상락박이 타바인 칸 떠고 로이두나 라인토 사나 마히부 쿠름자리 민그룹 마이라 랑두나 아생바 피세투나 라인토 이빠이봉어 레이마릴 이마이비마 이마가 이빠가나 나빠리나 몸 오이바이 코이 쿠딩막부 ꯊꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯥꯞꯅ ꯅꯥꯀꯣꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯛꯅ ꯅꯥꯀꯣꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯥꯗꯕ ꯌꯦꯛꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯆꯪꯕ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯗꯤꯕ ꯃꯤꯁꯧ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯩꯀꯥꯞ ꯂꯩꯀꯥꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯤ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤꯕ ꯆꯥꯛꯂꯒ ꯆꯥꯛꯂꯥꯝꯃꯒ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯒ ꯆꯥꯏꯒꯦ ꯀꯧꯖꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯥꯝꯕꯒ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯃꯅꯦꯝꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯀꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯟꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯏ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯍꯟꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯐꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯍꯟꯗ ꯈꯣꯡꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯕꯗꯅꯦ ꯅꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯗꯕꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯧꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯀꯊꯣꯡꯗꯒꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯔꯨꯂꯨꯗꯕꯤꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯏ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯎꯗꯦꯗ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯎꯗꯦꯕꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯗꯕꯤ ꯃꯃꯤꯡꯇꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯟꯕ ꯉꯝꯅꯈꯩ ꯇꯧꯔ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯐ ꯃꯍꯩ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯒ ꯃꯃꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯔꯜ ꯆꯪꯉꯛꯇꯣꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯏꯌꯣ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯦ ꯂꯦꯞꯇꯣꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯡꯒꯟꯕꯤ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯀꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯒꯣꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯊꯨꯡꯗꯕꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦꯅ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯦ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯒꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯆꯦꯟ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯒꯦ ꯐꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯗꯠꯅꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯦ
ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯏꯊꯂꯩ ꯃꯁꯪ ꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯥꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯝ ꯍꯣꯏꯗꯠꯅꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦꯍꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯔꯛꯏꯗꯣ ꯈꯥꯝꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪꯅꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯝꯒꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥ ꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯏꯊꯂꯩꯃ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯥꯏ ꯑꯌꯣꯏ ꯅꯥꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯟꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕꯤꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯌꯨꯝ ꯑꯩꯗ ꯃꯥꯡꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯌꯣꯏ ꯀꯣꯞꯄꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯄ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯧꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ 이마기 똥바 이삭이 더러게 하시 이마라에 까리노 이마나 이삭이 낙대 쌍망감 드리버리 시 이삭이 더러게 이마다 하이 이마 나 자이디 이마 호이가 속나봐 야드리노 이마 호이가 꾸이나 상을 랭미노 아이나 땀람드리 나 자양 와라 나 자이디 이중 몽바 이라야 여우방감다 따이방 타와이 타리도 이마 Karino, nang nahari mo mayamdo ha? Isadi, mamahay galamin na dana, kanagalamin na kanuri ba no? Imagi mo ngo, Karino. Sana, imagi pam nagisimlak po kriba si ha? Imagi pam da, imungo, si, imagi mo ngo, imungo. Leng mangamdrabasu, nasana leng sa duna, wakal tarak ledo. Lay mo humangkang duna. Kari mataw no. Maglan oire ko ay isa to ko lang payda kay daw yar ko sa no ato wala ubusidi kay shuta rumoida ay tumtarake ayuk ni manem do saksang nasang lagto na ay ma no da taw da tabag siya karang taramida na ay so koksik na taw hautre karang ni isa na misini sige oire ko mau malay ba siya kari suka na din Tumidang sabi ki lukak sa gumase nang gano hay basi tadi ay hik taw hongdraba do lerami ay ma ay di ikaw mo kaw rin karang tumgamday da wasit waramsu taram drengi ay siya as suamdani lang payda chaw to na isa say no sa usaw pamela siya yan mayari daw rin ira tawni daw dun yalasi kari sangga da basindo ay yeng lagi tumba na hiray pad hausik po pamailusawang mo yan mada Karigi lai kurung gudurigi Thaina ngi lai tin thajabado Hositi thajana jabani Bungo lai tin haibasi hekta aikoina kantoklaga tawba yaba natte to Uzao si yanba yaba lawjabadi Taibang miyoi ba koina mataw karamna yangani No yam kiradi ay tawbasi kadai singjang to Tomba nang matapta kuni Pamain uzao yanba matamda Maiba malbi tawduna irat puza tawduna yanbasi Mamangay ningthaw palingay haktaktagi dumak laklabani Luwang ning thau punsibagi matamdasu hiyang hiren tanabagi uyan matamda ira thawni tawdun yalibani aikoi asiguma singasi nathaiba yade ko tomba magi mathak thongbana hairi mayamdu tada singjang adu paiduna pamel uzaudu yanba hauredo uzaudu saumam kibana maram oiraga loiba ngamdre makoi khara amadi ira thawni tawdrabadi yanba ngamoi hani yaudre laibu thajadaba makoi ahum amadi yadi Tomba makok paiduna ito ay ikok siyang ngawre ising siyang kaurakle karino kangaudana ay gisase kainom topre ay bu kayakta puthagi ba Tomba waya si hayram laga adum lekta kredo wakal takije numidangi matam ni laymana karino da masisibo pambo masisu oka songida karang so kumlen manglan sa do kaya phaba khudam sangdam pide do Kaitoba yawgadoribazano Imaudubo Karangdagi masak masasu ude
ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕꯒꯤ ꯎꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯊꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯈꯨꯜ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯡꯈꯨꯜ ꯇꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯥꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜꯁꯤ ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯊꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯎ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ? ꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯏꯔꯥꯜꯌꯥ ꯌꯧꯗꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕ? ꯀꯔꯝꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯏ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯠꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯒ ꯎ ꯌꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯈꯩꯗꯨ ꯏꯅꯝ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯏ, ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯉꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯤꯡꯅꯔꯗꯨꯅ, ꯆꯥꯎꯕ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕ, ꯍꯩ ꯆꯥꯎꯕ, ꯏꯆꯥ ꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯏ, ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯏꯇꯩꯃ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯅꯥꯎ? ꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯅꯨ, ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯤ ꯅꯇꯩꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯇꯩꯃ, ꯉꯔꯥꯡ ꯎꯖꯥꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯧꯕꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯎꯖꯥꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯒ ꯌꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯕ? ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯗꯣꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯅꯔꯥꯡꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯈꯥꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯁꯤ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ, ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ, ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯥꯏꯊ ꯂꯩꯃ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ?
lamket lam haibi mau manem na haibi indabi lamket lam haibi mapuri bisu lamket lam haido nang na tongkiba phattabgi mai na nang na phangdana kanana phangani tingtha na woina kapledo pai thelaima magi aseng masaklon loduna khangjau he taibang miyoiba sembasu laining thoi pan sembani taibang kanbasu laining thoi pan kanbani taibang miyoiba lowbasu laining thoi pan lowbani malemda mu poplabadi loiba naiba miyoiba noina lamket lam haiba pharakadra yenglaga pharaktrabanina hausikti nangi mahai loiredo aigi matam suri taibang pal thadokuna lairamlen satkradi pai thalaima lairamlen yauredo sorarena kari karam tawrame hayudu tasi nanai paudam zagido namu taibang miyoiba singsidi pura hingsa yaitam ulamle nanai agi phamda takpiba afaba tawa migina afaba mai piramledo phattaba tawa migina phattaba mai piramledo phattaba tawa mi singdo afaba lamsati sumthok lamlabra khara makhai sumthok lamne khara makhai di sumthok lamtri sumthok pangam loidaba mi su yaurido aina yathang piba namu taibang miyoibagi sinjak ti sarakpra karaidagi namu taibang miyoibagi sinjak sabri laidana sangja phamphau leite sien khuya amani rubabu tathi ngang leito uhaidaba kaya uraktana isa kase kainom tawre lai oirasu aidi namu taibang miyoibana mangoldagi sumang phawba indabireita nangi wasidi tabadam nungairi salu nathau panglu numidangi matam oisilakli thasa mahakso thokningda thokli laisil mahakna khumjillaga malayagi namiba nusit kayana sitli liri wangna hauriba upal wapal kayana harau mathoi kaduna leng otlido nang laitaba mafamsida aina hinglubagi karibu kanaga tawrigi tupa nang halaklaroi imawi bema adumna sada taktana tingtha na woidu leirabadi nasado soklani miyoi bai basidi hal kongi wani aisu isabu yam nungsi haiduna mabu aikhoigi inakta thamba yaba natte do yengoi isu sigi khanduna pukning hanthaba yade ko ima najak khang mangam da maina thamoi nung da chak le do tupi hoi bisingna mapuroi ba kaina ning pa kana yauram gatagi ima numit mari mangani haukre mapuroi ba laikidra matungda wakhal khar lakle do aina lamket lam haibi oirubada haiba indaba ngangbada lawdaba mauga ma oirubada thabak tawni khangdaba laibu thazarudabada kasi aina waribasidi aina isau irang tawbi nupi ama oirubada asumna aina ipuroiba ngana kainabane aina tawbada aina phangjabane tha amarom haukre phajabi wakhal khara tarakle hana thabak tawningdaba singdu khara tawrakle yumlon kaironabada leiba mausingna tawri matawadu ubada ikairaduna ima kyasanglatle ai wai sitoklage hai wai sitoklage haiba yadi wai tasinge hai oh hoima ima wa haigise yasang matamda imung manggol wai tasinduna laining thawi pana yai piba lakpada masa masu oibai khoina me group maira katuna isa iran ithum khomjin tasil hona thamgadabani laining thaw sana mahibu chena ningsagadabani ima namoidi khangjarutri yengoi yumgi yumburemi haibasidi yum amadi hakjak motlandaba yum ingkholbu tara kaithel kahangadabani numit khudingi laining thaw sana mahibu khoiramgadabani yumba lon chumba pukning warak chetpa amadi saugandaba hariba magul singasi yumburian bi ama oirabadi sengadabani asida sunate yamlei kon hairage ko imana haibiriba takbiriba khudik namo aina inna chatpa ngam oizage ko laining thaw ipana nongmabu tuthup ahum thokna khaidoido karamna kari haina manga luwang khuman haina
ꯑꯌꯨꯛ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯟꯅ ꯀꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯗꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯗꯣ? ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏꯗ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ, ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ, ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯣꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ, ꯐꯤꯁꯦꯡ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯗꯨꯛ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯎꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯅꯨ ꯁꯤꯡꯁꯅꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪꯕꯅꯤ, ꯏꯃꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯞꯄꯗꯤ? ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯇꯦꯗ, ꯏꯃꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯅꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ? ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯖꯕ, ꯃꯅꯦꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯁꯦꯡ ꯈꯥꯏꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯇꯥꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯇꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯔꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯥꯏꯊ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯥꯏꯕꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯥꯗꯣ ꯄꯥꯏꯊ ꯂꯩꯃ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯔꯥꯡ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫